Teqqim ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yehlek lɣiḍ. Ɣas d aɛadur, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tesdawit. Ɣef tikti-w iswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. D lgama i d-ufiɣ iɛuyer-iyi, ibedda-d deg wudem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi, iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d winna yaf azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. D lxir kan. Ah, d lxir. Ah, adéménagé ara ndéménagé. Ah, ferḥeɣ-awen aṭas, aṭas. Amek, d lekra i tekram neɣ d lbiɛ i tuɣem? Ur nekri, ur nuɣ. D Si Ɛumar i d-yefkan axxam ad t-nezdeɣ. Lɛar testahleḍ. Segmi d-tkecmeḍ ɣer dagi tbeggneḍ-d iman-ik. Ah oui, amek ihi? Ini-yi-d. Akka cwiya ad neffeɣ. Ad nqeṣṣer di berra, yella acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ. Yerbeḥ. Ihi, nekk ad kkreɣ ad awḍeɣ lbiru-inu. Akka cwiya ad nruḥ. Yerbeḥ, ttṛaǧuɣ dagi, monsieur le directeur. Mazal-ikem deg yisem-nni daɣen. Aya, ar umbeɛd ihi. D acu i d-yini zeɛma? Qqimeɣ armi d ass-agi, usiɣ-d akkagi. Amek tellam? A Bu Sseɛd, ḥemdullah ssalamat, atan ur k-yuɣ wacemma. Ad nini ḥemdullah. Teẓriḍ, d lmumnin i t-ittaɣen. Ad t-taɣen kan imcumen, ncallah. Ma d keččini, ḥemdullah temneɛḍ seg-s. Acu kan teɣliḍ seg-wen. Acu ara txedmem? Annect-agi d lmektub. D Ṛebbi i yuran. Iḥeqqa ttuɣ ur m-d-nniɣ acu i yeḍran ass-agi. Walaɣ Kaysa di tala. Ad thedder fell-awen. Umeɛna nekkini, ur s-ǧǧiɣ ara. Gerrzeɣ-as tazibba, ur fkiɣ ara afus deg-wen. Sinna daɣen, uyiɣ-d ar tejmaɛt, ufiɣ-d argaz-is, Ay ihedder ɣef Bussaɛd, ay yekkat deg-s, ha-t-an kan, ha-t-an kan, ha-t-an kan, ha-t-an kan. D Kaysa i d-tufiḍ akked Sliman a heddren fell-aneɣ? Ad d-kkaten deg mmi-tneɣ Bussaɛd. D allen-iw i iwalan, d imeẓẓuɣen-iw i yeslan, nekk ur skiddibeɣ ara, aha. Yerɣam Rebbi tesliḍ-asen. Zid acu ad am-d-iniɣ a Zayna. Lxir yid-m yekfa. Ayen? Ala ass-a, terwiḍ-iyi axxam-iw. Terwiḍ-iyi axxam-iw. Ffeɣ-iyi sya ur kem-ttwaliɣ ara. S warraw-iw ar d ṣṣeḥ, ur skiddibeɣ ara fell-am, d tameddakelt-im. Yerna tettgallaḍ s warraw-im. Axxam n gma ulac-iten dagi. Ad beddlen tamezduɣt. Lukan ad uɣaleɣ ad kem-id-afeɣ da, ad kem-ṣṣreɣ. Ffeɣ syagi! Awer d-tuɣaleḍ. Tari. I tura, sɛiɣ lḥeqq ayen i wen-d-nniɣ neɣ ala? Nniɣ-awen mundlet wallen-nwen. Ḥemdullah, ikcef-itt-id Ṛebbi. Ṣṣeḥ a mmi, d nekk i d nniya, ttaɣeɣ awal-is. Akken i yi-d-tenna kan ad aɣeɣ awal-is, ami d iyi-terwi axxam-iw. Cɛel times gar-i d gma. Ṣafi, mi tenniḍ, d lxedma kan i kem-iɛeǧben deg-i. Ala, aṭas n tɣawsiwin i yi-d-iɛeǧben deg-k. Yerna seg wasmi i k-ssneɣ ar tura, aṭas n leḥwayeǧ i d-ḥefḍeɣ sɣur-k. Ah oui? Ṣafi, aql-i d ccix, nekk werɛad wwiḍeɣ. D ḍamasi. Allaɣ-ik yeččur, meɛna iwala-yi-d Rebbi ur teẓriḍ ara. Ah, wah. Wa Kahina. Naɛam. D acu i d-iɛeǧben? Tgiḍ-iyi azal aṭas. Xas akka d ameɛdur i lliɣ. Meɛna ur d-qqar ara awal-agi d ameɛdur. Ar ɣur-i nekk ttwaliɣ am keččini am igad nniḍen. Ulac akk lemxalaf gar-awen akk. Wellah a Kahina, deg wasmi kem-ssneɣ terriḍ-iyi-d asirem ar ddunit. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ur ẓriɣ ara amek ara. Ini. Amek ad m-d-iniɣ tura? Kahina. Anɛam. Bɣiɣ-kem i leḥlal-iw. Semmeḥ-iyi, ma yella zegdeɣ di lehḍra neɣ acu, ur teqsideḍ ara ayen. Ala, mačči d ayagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ah, fehmeɣ ayen. Ɛla ḥsab tsusmi-agi-inem, tqebleḍ. Lḥemdullah ya Rebbi. Wwḍeɣ lebɣi n wul-iw. Teẓriḍ? Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Aṭas n lkuraj i yi-d-txedmeḍ. Ur ttafeɣ ara yiwet am kemmini. Ula nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ẓriɣ-k belli d argaz ifazen, zemreɣ ad yebded ɣef yiman-is. Lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah. Wwḍeɣ ɣer wayen i ttmenniɣ. Cukkeɣ d lawan. D tameddit. Ilaq ad nejmeɛ. Ay Mḥebbu, mmuteɣ. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Ṣaliḥa d Ɛmer ssufɣen-iyi-d akken ma llan. Ad ttxellṣen. Meɛna faqen-iyi. Amek akka Kaysa tbeddel axxam? Ur ẓriɣ ara. Ur umineɣ ara. Ur sɛan ara s wacu ara krun. D iẓawaliyen. A Zayna, sexdem imux-im, a Zayna, sexdem-it. Ad ruḥeɣ s axxam isyaqi, isyaqi kan. Ad smeḥseɣ ma yella wi llan. Dɣa ma ruḥen, ad ẓreɣ. Ha? Muqel amek uɣaleɣ. Muqel amek i ḥebseɣ. Ur s-yennan ad d-yaweḍ wass-agi. Ula d imeddukal-iw, ulac wa d-iseqsin fell-i. Ṣṣeḥḥa deg-k a Nassim. Asmi lliɣ ɣef iḍarren-iw, anda teddiḍ i yi-tafeḍ. D ayen i s-xemmeɣ i Masinisa i yuɣalen. D ayen i t-luqbeɣ i yuɣalen. D amek qqaren: acḥal yezha lexrif, yedda ɛeryan di ccetwa. Wissen kan ma yi-isemmeḥ. Lumeɛna lukan diri-t, ur s-d-ittekk Rebbi lxir-agi i yella. A Rebbi semmeḥ-iyi. A Rebbi semmeḥ-iyi. Ah, ulac wi llan? Ulac. Ah, ulac akk ṣṣut. Ay gadan, tselled i wawal, tiḥut, ssiḥay, tcennu deg uxxam. Ulac. Amek i ǧǧan ur ɛlimeɣ ara. Ayen akk i iḍerrun di taddart ẓerreɣ-t nekkini. Amek akka tagi truḥ-iyi? Awah! Ula d tameddakelt-iw ṛṛuḥ berruḥ, Ṣaliḥa tbeddel fell-i. Atan ihi ma ur tt-id-rriɣ ara, ma ur ken-friqeɣ ara, nekk ur yi-semman ara Zayna. Ulac, ulac, ruḥen, ruḥen, truḥ am tagi. Ula d Kaysa. Kaysa tbeddel axxam ur ɛlimeɣ ara. Argaz-is di ccwura i yeznuzu bac ad ččen ciṭ n lqut, puh. Tesɛa sin ineɛyuba ur s-iǧǧa ara Rebbi. Maɛlic, tagi truḥ-iyi. Tura ad ruḥeɣ ad ẓreɣ kullec dinna, ur s-ittruḥu wacemma. Atan Allah ibarek, yegra-yaɣ-d liser, wali kullec icbeḥ. Yak nniɣ taxxamt weḥd-k, a Ferḥ. Alḥemdulillah a yemma, annect-a merra s lfeḍl n Sidi Rebbi d baba ɛzizen. Ah, nekkini d acu xedmeɣ akk deg wannect-a? Ɣas sɛiɣ lḥira, meɛna ur ttwaɛiɣ ara. Ala a baba, ula d kečč s wazal, kečč i yessawḍen gma akkak. Lwajeb kan i wen-xedmeɣ a tarwa. Twalam acḥal yecbeḥ uxxam-agi, Allah ibarek. Mkul ḥaǧa tettas-d di lawan-is, a Ɣilas. Ah, ṣṣeḥ a baba, mkul ḥaǧa di lawan-is. Lɛeslama-s i mmi ɛzizen. Mselxir fell-awen. Amek ihi? Iɛǧeb-awen uxxam? Ah ya mmi, ma iɛǧeb-aɣ yak. Allah ibarek, lḥemdullah. D ayen kan i d tanezduɣt a Masinisa. Acu ara nernu sennig waya? Bravo a gma, steɛṛfeɣ yes-k. Tbeggneḍ-d tiḥerci. Lukan kan zemreɣ ad xedmeɣ akkak. Ah ya Ɣilas, ur d-qqar ara akkagi. Ad k-xedmeɣ nekkini ad txedmeḍ keččini kif kif. Yernu teẓriḍ, ur k-ttaǧǧaɣ ara. Ṣaḥit a gma, akka meqqar ad zuxxeɣ zdat leḥbab-iw. Ulac uɣilif ay Ɣilas. Mazal ad wen-d-rnuɣ lfuruḥ sya ar zdat. Ad isdum Rebbi lfuruḥ a mmi. D ayen i nessaram. Ah, nekkini d timint. D nniya. Ttaɣ awal n Zayna. Tessakar-iyi seg umeẓẓuɣ akken i d as-yehwa. Terra-yi d lweḥc di taddart. Akken i yi-d-tehder kan ad aɣeɣ awal-is. Ur ttqiliɣ ḥedd. Ur ǧǧiɣ yiwen, ččiɣ-ten akk. Ula d Lkaysa tanuṭ-iw, sluqbeɣ-tt s imeɛdur n warraw-is. Sluqbeɣ Masinisa. Sluqbeɣ Ɣilas. Acu i d-yuɣen akka? Awah, tagi tcečč-iyi aḥeckul. Ruḥ a Zayna, wekkleɣ-am Rebbi. Ad am-d-yefk Rebbi tiyita i ur tebni. Ad am-d-yefk Rebbi uzu n tasa, akken tezziḍ tasa lɣaci, ad tjerrbeḍ amek i yeqreḥ lḥal. Unzeɣ-ak a Rebbi ameɛzuz. Yegra-yaɣ-d liser war as-yini. Atan ɛeddant akk, kullec yettfaka. Ihwa-yas kan i Ṣaliḥa texdem deg annect-en, yerna Ɛmer iɣunza gma-s. Meɛna sseḥman-as ṭṭbel lɣaci. Sliɣ-am da theddreḍ weḥd-m, meɛna ur ṭṭiseɣ. Iwi-d ires nadama ay amɣar. Aql-i ferḥeɣ mačči d cwiṭ. Ad teǧǧeḍ aqcic ad igen azekka, ad ikker s axeddim zik. Ay amɣar, ad iyi-wi s-yinin ad d-negri di liḥala am tagi. Ah, la, la, nekk as-qqareɣ anef-as i uqcic ad iṭṭes zik, ad d-ikker, netta ad d-iqqar, anwa yenwi ad d-negri di liḥala am tagi. Susem. Walit kan, walit kan yelli-s n Ɛli. Ḥader ad m-tesleɣ. Tura akkagi ufiɣ-d leḥsab swaswa. Ruḥ tura. Amer mačči d Masinisa, tili ahat ar tura mazal yettnadi axeddim. Ekcem. Ah, Masinisa. Azul a Samir. Azul. Amek, ça marche? Wellah akken yebɣa Rebbi. Ruḥ tura. Ad as-tiniḍ mačči deg yiwet ccarika i la nxeddem, deg wayen ur nettmeẓra ara yakk. Dayen, semmeḥ-iyi kan a Samir, liamat-agi aql-iyi mecɣuleɣ. Ini-yi-d, yella d acu i k-ixuṣṣen? Ulac d acu i ixuṣṣen ay ameddakel-iw, yerna fehmeɣ-k-in akken ilaq. Ad k-iɛin Rebbi. Tanemmirt-ik. Ẓriḍ ass-agi, wwiɣ-ak-d ajdid. Acu-t wejdid-agi i d-tewwiḍ akka? Twalaḍ Kahina? Kahina, tin i ixeddmen yid-neɣ. Ur yi-d-qqar ara. Ih, ad k-d-iniɣ. Atan qesdeɣ-tt-id ar leḥlal. Ah, ferḥeɣ-ak seg wul ay ameddakel-iw. Kulci mebruk. Ad k-iniɣ, ulac am leḥlal. Yerna gar-aneɣ kan tessneḍ ad textireḍ. Obligé a Samir, ulac am leḥlal. Ini-yi-d, tenniḍ-asen i yimawlan-ik neɣ mazal? Amek dɣa? Wwet-it tebzeg tiṭ-is. Iḍelli kan i hedreɣ akked-s akka, cwiya cwiya. D tidet, d tidet. Waqil ur tefriḥeḍ ara s tidet-ik. Ala, mačči d afraḥ ur k-ferḥeɣ ara. Teẓriḍ keččini ḥesbeɣ-k am gma, yerna ferḥeɣ-ak seg wul. D acu, ula d nekk bɣiɣ ad k-d-hedreɣ ɣef yiwet n temsalt. Anṭaq. Ula d nekk qrib ad tt-id-iniɣ. Anta s tagi i k-iɛeǧben? Mkul mi ara tt-waliɣ, yedduqqus wul-iw fell-as. Anta s tagi i k-yesduqqusen ul-ik? Anṭaq. Ad nawal a Masi, ad nawal. Mkul mi ara tt-waliɣ yedduqqus wul-iw fell-as. Ay amcum, tessneḍ ad textireḍ, ah? Akka. Tikkelt-agi mi ara nemẓer, qesdeɣ ad s-iniɣ ɛinani. Yelha a Samir, ulac am tidet. Axdem ad k-iɛin Rebbi. Acu ttḥadar iman-ik, ha? Tanemmirt-ik ay ameddakel. Ah, txaqeḍ a yemma deg uxxam-ik neɣ ajdid? Acu ak-iniɣ a mmi? Lḥif n tnezduɣt nekkes-it. Meɛna yella cwiṭ n lxiq. Mačči am taddart. Dinna meqqar ad ruḥeɣ ɣer tala, ad ruḥeɣ ɣer lexla. Maɛlic a yemma. Steɛfu ciṭ, dagi yella kullec. S tidet a mmi. Meɛna ulac am taddart-ik ay amdan. D ṣṣeḥ, anda i yella uɣrum-ik, d tin i d taddart-ik. Meɛna xaqeɣ ɣef leḥbab-iw. Tqelliq ara a yemma. As-iniɣ i gma, ad ɣ-yawi ncallah. Ncallah a mmi, ala deɛɛuɣ kul ass ad teḥluḍ. Ad ḥluɣ, ur cukkeɣ ara, dayen qeḍɛeɣ layas. Ddeɛwa n lwaldin a mmi meqbulit. Ahat i yi-d-iqbel Rebbi ad teḥluḍ. Ncallah a yemma, ncallah. Yak ad uɣaleɣ ɣer ccɣel-iw a mmi. Kan Rebbi a yemma. Ha-tt-ah les factures. Fukkeɣ-tent, rriɣ-asent leḥsab. Tanemmirt-im. Akken ttwaliɣ igerrez ccɣel. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Ini-yi-d, bxir i tettiliḍ? Ça va, ḥemdullah, i keččini? Nekkini, nekk mkul ma kem-waliɣ ttiliɣ bxir. Nawal, tṣeḍḥaḍ waqil? Ttxil-m ur d iyi-tsemḥeḍ. Nawal, bɣiɣ ad nehder ma d agla tqebleḍ. Maɛlic, ulac aɣbel. Ihi, ticki ad kem-ɛerḍeɣ ad nruḥ ad nečč di restaurant. Ad s-iniɣ i Masinisa belli ur nxeddem ara tameddit-agi. D'accord, meɛna lukan ad ɣ-ifiq. Xas kkes aɣbel. Masinisa d ameddakel-iw, yerna ẓriɣ ad iyi-yefhem. Akken i k-yehwa. Tanemmirt i laman-agi i yi-tefkiḍ. Tanemmirt. Ihi akka ad ɛeddiɣ ar ticki, ǧǧiɣ lxedma. Tanemmirt. Ruḥ, ruḥ. Allah ibarek. Ncallah kan ad nemsefham. Ur asen-iniɣ i yimawlan-iw ad yi-tt-id-xeḍben. Akcem, akcem. Azul a Si Ɛumer. Azul, mreḥba. Atan lbilan seg wasmi bdiɣ axeddim di ccarika. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ih, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Teẓriḍ? Le résultat i nessaweḍ tikkelt-agi, ur ssawḍeɣ ara seg wasmi teldi ccarika-agi. Atan ihi tura tessawḍeḍ a Si Ɛumer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna ttekleɣ fell-ak, s yis-k, ncallah ad tuɣal s amkan-is. Ulac uɣilif a Si Ɛumer. D axeddim-iw kan i xedmeɣ. Ini-d, a Masinisa, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Steqsi-d, anɛam. Akka i d-tluleḍ? Akka a Si Ɛumer. Ur tnudaḍ ara yeɛni ad tdawiḍ? S wacu ara dawiɣ a Si Ɛumer? Yak teẓriḍ, baba d afellaḥ. Ixeddem iḍellaɛen, tiqecwalin, tizbuḥruyin. Ansi ara d-yawi idrimen akken ad yi-dawi? I gma-k kif kif? Kif kif, akken i d-ilul meskin. Teẓriḍ, xedmet le passeport-nwen, ad ken-ceggɛeɣ ɣer lxareǧ. U ncallah ad teḥlu. Amek a Si Ɛumer? Ad tceggɛeḍ ɣer l'étranger ad ndawi? Werǧin xemmemeɣ akk ad d-yas wass anda ara dawiɣ. Ẓriɣ, ẓriɣ. D taswiɛt ur k-teǧǧi ara akken ad txemmeḍ ɣef udawi. Semmeḥ-iyi a Si Ɛumer. Sɛettbeɣ deg wasmi i yi-tessneḍ. Ulac uɣilif. Ncallah ad nili d ssebba n ḥellu-nwen. Ncallah a Si Ɛumer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Meɛna ini-yi-d tura, d nnuba-w ad k-id-sseqsiɣ. Bɣiɣ ad yi-d-teḥkuḍ ɣef yiman-ik, ad yi-d-teḥkuḍ ɣef twacult-ik. Tawacult-iw ttɛicin di lxarǧ. D arraw-iw dinna i yessedduyen ccarikat-inu. Ɣur-i tlata warrac d snat teḥdayin. Lameɛna tiḥdayin jewǧent i snat, wa lbaqi ad k-id-fkeɣ yiwet. Ad k-iɛuzz Rebbi a Si Ɛumer, s teɣzi n leɛmer-nsen. I dagi, anda i tettiliḍ? Zedɣeɣ dagi di lvilla-nni i k-d-nniɣ. Yuɣ tanumi tetteddu-d yid-i tmeṭṭut-iw, lameɛna tikkelt-agi ur d-teddi ara. Fehmeɣ-k a Si Ɛumer. Ihi ẓriɣ, tameddit-agi imensi ɣur-neɣ. Akka ad xebbreɣ axxam-nneɣ ɣef lexbar-agi i d-tenniḍ, ilaq ad teḥḍreḍ. Ur yecqi wara a Masinisa. Si Ɛumer, ad k-qqareɣ tameddit-agi imensi ɣur-i deg uxxam. Akken i k-yehwa a monsieur directeur. Akka a Si Ɛumer, tanemmirt-ik. Tanemmirt. Kulci iruḥ. Ur d-teqqim ṭumubil. Ur d-iqqim Buseɛdi-inu meskin. Yuɣal d aneɛyabu. Yesɛa lḥeqq Buseɛd. Ayen i d-yenna d ṣṣwab. Ilaq ma d-iruḥ gma, ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ i wakken ad thenniɣ. Ameɛna ur cukkeɣ ara ad d-yuɣal ar ɣur-i. Aṭas n lbaṭel i s-xedmeɣ. Ula d lɣaci heddren akk fell-i. Ǧǧan-iyi d awal i taddart. Akka yuɣal Ɛmer ya. Amek a xedmeɣ a Rebbi, amek? Dayen ufiɣ-tt-id. Azekka ad ruḥeɣ ar ccarika. Ad ẓreɣ Masinisa, ad hedreɣ yid-s. Aqcic lɛali.